لله يا شيخ عبد الله يا ابن علوي، نسأل الله لذنوبي يغفر الله، المدد يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dâ' remma sè adhâbuwâghi. Tata krama bâkto qiyam nèka patennang. Bânnè rebbhu'ân hadiah. Padâ makè lakè'an, sè la nyala'aghi binè'an, padâ, padâ. Saat qiyam itu kita khidmah, yakni menyambut kehadiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala kita fokus dâ' ka sadhâjâna sè èghântong. Bânnè salana sè aghântong, bânnè salana sè èghântong. Salana sè nyomot kadâ'. Sapa provokator ghellâ' rèya? Pa' Ijo. Enjâ'. Polè-polè, mon teppa'na amolod, bâdâ ghântongan-ghântongan, pas mahalul qiyam, jhâ' kala' kadâ'. Todus ka Kanjeng Nabi. Bulâ bhâi, sampèyan dâ' ènto bhâi ghellâ'. Bulâ bhâi sa'at dâteng panjhennengngan khidmah. Tennang. Padâ manjheng songghun, kèng ta' ngala'. Anapa bâkto ghulâ dâteng sampèyan ma' ta' ngala' nèka? Hadiah nèka. Anapa? Arapa, Jo? Bâkto ghulâ dâteng ma' ta' rebbhu'ân, arapa? Padahal sampèyan sami-sami manjheng. Jâwâbbhâ ghulâ onèng, todus ka Habib. Ghi. Moljâ'ân dimma ghulâ bi' Kanjeng Nabi? Ma' bisa todus ka bulâ, ta' todus ka Kanjeng Nabi, tu? Ma' bisa. Bâjâna patodus. Enga' dâ' remma ghulâ dâteng ghellâ'. Todus. Nah, padahal padâ manjheng. Dâ' iyâ bisa ghi padâ. Todus bâdâ Habib lèbât. Coba bayangkan tadi yang lewat itu Rasulullah. Dâteng ta' Rasulullah, Bib? Dâteng. Kèng ghulâ panjhennengngan ta' katella'. Ètegghu bi' Kanjeng Nabi, "Rebbhu'ân plembungan. Rebbhu'ân apa rowa bâdâ cèrèt. Ah, cantik." Polè-polè jhâ' dâ' ènto ghi. Todus ka Kanjeng Nabi. Masa' ka Habib todus, ka Kanjeng Nabi ta' todus? Kan kap sala nèka nyamana. Tabhâlik. Tabhâlik. Sadhâjâ bâcaan maulid, mau Barzanji, Ad-Dibai, Simtud Duror, sadhâjâna pon. Nèka bâkto qiyam, Kanjeng Nabi pastè hadir. Pastè nèngghu tong-sèttongnga sapa sè hadir. Pas bayangaghi sampèyan ghellu', wah, ètegghu bi' Kanjeng Nabi. Coba bayangkan, dâ' remma todus sapa. Huh, ghellâ' nèka ghulâ akantha molèya, pon. Puh, cina molè marèn, la matè. Coma dhâggi' mon pas ghulâ molè, bu Habib ngambul. Ghulâ bânnè ngambul, peggel ghulâ nèka. Kaya temmo dhâmpar. Polè-polè jhâ' dâ' ènto ghi. Sampèyan amolod è ka'emma bhâi. Bukan cuma di Majelis Al-Munawwir ka'dinto. Majelis ka'emma'a bhâi, mon ta' dâlâ sampè' marè, jhâ' kala' tong-ghântongan rowa. Pas dâ' remma Bib kadhung kala', bhâi, iyâ la toro', jhâ' kadhung èkala'. Masa èghântonga polè, dâ' iyâ ta'? Paham, ghi? Mungkin bâdâ provokator ghellâ'. Onèng ghulâ, sè manjheng kadâ' onèng. Donga'aghi mencret seminggu. Wah, amin ya, kok. Ghulâ panjhennengngan nèka ommatta Kanjeng Nabi. Dhâddhi saghus-bhâghussa ommat. Adâ' ommat lebbi mapan daripada ommat ka'dinto. Ommat nèka ommat palèng mapan, pon. Super. Palèng super. Ma' ta' superra. Ghulâ panjhennengngan mon alakowa ibâdâ, ghânjhârânna nèka bisa èkali lipatkan sampè' 10 kali lipat. Ompamana solat, angghepla solat dhuhur. Begitu ngala' wudu, nèka pon sèttong ghânjhârânna. Begitu sampèyan solat kadhibi', ètambâi nol sèttong, berarti bârâmpa, Jo? Ma' ta' nyambhung, bân, Jo? Sèttong ètambâi nol sèttong, ma' bisa dhâddhi 100, Jo. Ta' lulus SMP, ta' lulus SD. Sèttong ètambâi nol, berarti Allahu Akbar, kadhibi', ro ta' khusyuk rowa. Allahu Akbar, pèkkèrra rèng-sabârâng. Ah, pèkkèran kala tadi tambang, bân, Jo. Mangkana ma' ta' nyambhung, bân, Jo. Begitu berjamaah, nolnya ètambâi 27. Nèka conto, nèka conto. Kan sab'a wa isyrin darajat, dhâbuna Kanjeng Nabi. 27 derajat. Saya contohkan seperti itu. Solat 10. Kadhibi'. Begitu amakmum, begitu dhâddhi imam, begitu dhâddhi makmum, walaupun coma wâ'-duwâ'ân, ètambâi 27, nol la. Berarti per solat sè berjamaah bârâmpa triliun ghânjhârânna. Saandhâna dhâddhi pèssè rowa, ta' seppè masjid rè ongghuwân rèya. Dhuhur tok pas ollè satriliun, Jo, yâ. Ta' ngarè' can bhâi, Jo. Nongghuin masjid. Oh, ta' kèra abit dâ' iyâ masjid, ta. Marè bâlâmbâ' la. Tapè karna memang bi' Allah ta' èbâghi è kanto, ta' èbâghi è dhunnya ghânjhârân rowa, èbâghi dhâggi' è yaumil qiyamah. Amal-amal sadhâjâna bâri' ka'assa' nèka belum pasana. Ghânjhârânna bârâmpa. Belum sodakona, ghânjhârânna bârâmpa. Belum ini, belum silaturahmi. La, enga' nèka, sala ngajhi, silaturahmi. Bârâmpa ollèna. Nèka khususiyah daripada ommatta Kanjeng Nabi. È dâlem kètab ka'dinto èdhâbuwâghi, "Innallaha ta'ala akrama hadzihil ummah bi khamsin karamatin." Ommat nèka, ommatta Kanjeng Nabi nèka, èberri'in lèma' kamoljâ'ân. Enga' ghi, karomah ro artèna kamoljâ-, bânnè dâ' iyâ ro. Oh, dâ' iyâ ro bânnè karomah rowa, rowa kanoragan. Iyâ. Karomah rèya kamoljâ'ân. Sè partama, awwaluha, sè partama, annahu khalaqahum du'afa hatta la yastakbaru. Ommatta Nabi Muhammad rè èpadhâddhi ommat sè dhaif, èpadhâddhi ommat sè lemah. Kaulâ panjhennengngan nèka lemah, jhâ' wat-makowat, lemah. Dibanding ommat lambâ', dâ' pa-apana. Yo, binèn bâ'na bârâmpa? Sèttong. Mon ommat lambâ' nèka, binèna nya'-bânnya'. Nabi Sulaiman nèka 100, Jo. Nabi Daud 100. Binèna. Nabina 100, ommat ta', yo, jhâ' atanya. Bâdâ è jhâmanna Nabi Allah Hud nyamana Raja Syaddad bin Ad. Binèna 1000. Ama' wonga' bân, Jo. Jhâ' ghellâ' nondhu' kakè. Binèna 1000, ana'na 4000. Berarti kan binè sèttong, ana'na empa'. Berarti kan nyangghuy kabbhi. Abudhu kabbhi binèna. Dâ' remma bâ' iyâ ta' tao. Karna lambâ' nèka wat-kowat. Wat hebat lambâ' nèka. Lah, ommaddhâ Nabbhi Muhammad nèka kan lemah. Binè karo sèttong, jârèya ghi' èsothok bi' jhâmo, Jo. Mon ta' èsothok kuku bi' mablettang, jân bârâjâ. Ta' maso'. Ta' èsothok helbeh, ta' maso'. Mon ta' ngontal ajâm, ngontal tellor ajâm, padâ rèya ngontal ajâm. Mon ta' ngontal tellor ajâm, ta' maso'. Fir'aun rowa binèna 300. Bârâmpa? 300. Nya'-bânnya' lambâ' binèna, wat-kowat. Mangkana Nabbhi lambâ' nèka ommaddhâ nè'-sakonè'. Arapa? Ommaddhâ wat-kowat, bong-sombong. Lah, ommat Nabbhi Muhammad, alhamdulillah, èberri'in lemah. Orèng mon lemah ghâmpang enga' ka Allah. Orèng mon lemah ghâmpang birit ka Allah. Conto, rèng kè' ghighi. Kan ghâmpang abirit ka Allah, ya. Begitu sakè', Allah. Ya Allah, ayo. Coba mon sehat. Aèng, san-rasan ka bârâ' ka tèmor. Orèng kè' tengnga, aghuli sedikit, ya Allah. Aduh, aduh, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ommat lambâ' adâ', ommat lambâ' nèka kè' tengnga nèka sobung, Pak. Nabi pertama itu sè sakè' tengnga itu, kalau ndak salah, ghi, bâdâ nabi nyamana Nabi Armia. Nabi sapa? Armia. Nabi Armia ini semma' sareng Nabi Isa bâktona. Masanya dekat dengan Nabi Isa. Artèna jadi nabi sebelum Nabi Zakaria, sebelum Nabi Yahya, sebelum Nabi Isa. Abhâreng bi' Nabi Syam'un. Cuma Nabi Syam'un ada di Eropa, Eropa semakin. Nabi Armia ini ada di daerah yang sekarang disebut sebagai, apa nyamana, Persia, Iran, Afghanistan, tan, wah, Nabi Armia. Makamnya aslinya di sana. Walaupun ada yang mengatakan makamnya di Syria, di Syam, ada yang mengatakan makamnya di sana, di daerah tan, tan, tan. Satu zaman dengan Nabi Syam'un. Nabi Armia ini nabi pertama sè kè' tengnga. Jadi nabi-nabi sebelumnya tadâ' sè sakè' tengnga, sobung. Ommat lambâ' tadâ', tadâ'. Tadâ' ommat lambâ' sakè' tengnga, tadâ'. Sakè' ghighi Nabi Musa. Sebelum Nabi Musa ada rèng sakè' ghighi. Berarti kan semakin ke belakang umat ini kan semakin kuat berarti. Ke depan semakin lemah. Ada yang semakin ka'dinto. Abinè ghân duwâ', ghân tello'. Kennèng diabet. Stroke. Jhâ' abinè sèttong bi' tengngan la para' cothot, ta. Ayo, kè oceh, lemah. Anapa ma' lemah? Malè ta' sombong. Malè ta' sombong. Ghâmpang enga' ka Allah. Coba abâ' èberri' kowat. Èberri' sehat, mon enga' Fir'aun. Fir'aun nèka ngako Pangèran. Karena kan ta' toman sakè'. Dhâddhi mon sampèyan teppa'na sakè', alhamdulillah, engko' èberri' sakè' bi' Allah. Arapa? Iyâ malè ta' sombong. Mon sakè' ghi' sombong, kènyèk cèthak jârèya. Tsani sè nomer duwâ', khalaqahum shigharan fi anfusihim hatta takuna ma'unatu tha'am wa syarab wa thiyab 'alaihim aqal. Èpadhâddhi ciptaannya itu kènè'. Ghulâ panjhennengngan nèka nè'-kènè', Pak. Mayoritas ommat zaman samangkèn nèka antara 160 otabâ 180, itu mayoritas seluruh dunia. Bâdâ bib 1 meter, ta' bânnya'. Ta' bânnya'. Bâdâ bib sè è bâbâna 160 bib, 150 bâdâ, 140, ta' bânnya'. Ta' bânnya'. Ta' bânnya'. Dibandingkan ommat sè lambâ', jhâu. Cè' nya'-tanya'an, jhâu. Jhâu. Sampèyan mon ka Hebron, daerah Palestina, Israel samangkèn, makamma Nabi Ibrahim, 15 meter. Bâdâ nabi nyamana Nabi Imron. Nabi Imron nèka bâdâ neng Oman. Dimma bâdâ Imron? Ron? Oh, bâdâ. Maksudnya dumbu Imron. Bâdâ nabi nyamana Imron sè ka'emma nèka, Bib? Bârâ' Songay. Imron Bârâ' Songay iku, Pak. Nèka lanjhângnga Nabi Imron nèka lebbi 20 meter. Nyamana Nabi Imron. Bâdâ nabi, Nabi Hud neng Hadramut nèka, 27 meter. Pottrana bâdâ nyamana Nabi Hadun. Ta' dâteng, Tat Hadun. Nabi Hud nèka andi' pottra tello'. Sè partama Hadun, sè nomer duwâ' Hadun, sè nomer tello' Hadun. Sakobhur, rèng tello' sè tarètan nèka sakobhur. Panjhâng 27 meter. Nèka serrèng ziarah para anbiya nèka, alhamdulillah èberri' takdir bi' Allah. Sampè' dâpa' ka nabi-nabi sè èsebbhut ghellâ' nèka dâpa'. Ètèngghâwaghi nabi nèka jân ngabâbâ, jân kènè' kobhurrâ. Jân kènè', jân kènè', jân kènè', jân kènè'. Nabi Muhammad ternyata mon okoran jhâman samangkèn itu kurang lebih 2 meter setengah. Dhâddhi Nabi Muhammad jhâ' mongghu odi' jhâman samangkèn, tèngghina 2 meter setengah. Jhâman itu, ya normal. Jhâman samangkèn, abu ta' normal. Berarti kan ommat nèka kan jân abit, jân kènè', jân kènè', arapa ma' èpakènè'? Ma'lè ma'unahnya, ma'isyah, yakni biaya hidupnya sedikit, ta' larang. Mon pas enga' ommatta Nabi Hud umpamana, 27 meter tèngghina. Nèka masjid sanapa makè tèngghina? Ngghi, Lora Hamid. 10 bâdâ? Tadâ' apa. Tolong. Tèngghiyân polè. 27 meter. Berarti konco'na masjid ghâbây ju'-toju' berarti karo. Berarti korsina Nabi Hud nga' nèka rajâna berarti. Korsèna. Mon pas kabbhi nèka, tèngghina 27 meter. Kalambhina bârâmpa meter? Ayo. Jhâ' bulâ bhâi, jubah bi' gamis nèka 3 meter, 3 meter. Bân bârâmpa, Jo? Sameter satengnga cokop kakè, Jo. Bu-ibu mon ajhâi' kalambhi 2 meter, 3 meter. 3 meteran, ghi. Mon pas tèngghina sampè' 27. Appo, bârâmpa ghâlondhong kalambhina rowa. Dâ', adu, dâ' karèn kalambhi rowa. Ngakan, mon nga' nèka kan nyaman mon ngakan, palèng santa', santa' tello pèrèng, santa' rowa la. Èkoca' bhâjâ rowa la. Mon pas tèngghina 27, apa ta' sakalè ngakan 3 kintal, Jo? Ya, ontong la èpakènè'. Alhamdulillah. Nyaman. Mon pas rajâ 27, mon korsèna tok nga' nèka. Rajâna ompamana, nga' masjid korsèna tok. Mas compo'na ngapa? Ayo, bârâmpa hektar? Ghâbây kamar tok bârâmpa? Palèng sahektar karo cokop ruang tamu malolo. Dâ' karèn bhumè. Ngènomma. Alhamdulillah, mon ommat kènè' nga' nèka, ngènom sakonè'. Kennyang. Ngèrèng makè ngènom makè. Ngèrèng, ngèrèng. Ngèrèng Ramit. Ngèrèng Ramit. Kan nyaman. Nga' rèya la cokop. Sambi jhâlân nompa' bis ka Sorbhâjâ, Cok. Mon pas tèngghina 27. Apa ta' kodhu nambhâ' songay, ya? Sè ngènom aè nyambi tangki ongghu. Palèng trek tangki ro nga' rèya karo. Trek tangki Pertamina ro nga' rèya karo. Abu dâ' karèna apa rèya? Makana èpakènè' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer tello', kamoljâ'ânna ommatta Nabi Muhammad èpadhâddhi omorra dâ'-pandâ'. Ja'ala umrahum qasiran hatta takuna dzunubuhum aqall. Èpadhâddhi bi' Allah omorra dâ'-pandâ'. Ma'lè apa? Dhusana ta' nya'-bânnya'. Karna ommatta Nabi Muhammad nèka dhaif, orèngnga kènè' omorra pandâ'. Ghi' ngodâ wat megawat sepèdaan. Weng, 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 weng. Omor 30 ka attas. Jaketan kandel. Ta' èngghi, ma'. Jaketan kandel. Hah? Nyambi minyak angin la. Bâ'na tako' maso' angin. Omor 40 ghi' ana omor 60 la mèrèng. Omor 40 ghi' amaèn, ghi' judi, omor 30. Begitu maso' 50, ta' kellar la. Èajhâk bi' kancana, "Dâremma, Geng?" "Ano, ta' adu, Geng. Ta' kellar, Geng." Ommat lambâ' tadâ' sè nga' jârèya. Ommatta Nabi Nuh, ommatta Nabi Nuh nèka omorra lanjhâng atosan. Bahkan dikatakan ommatta Nabi Nuh nèka ghi' uru sonnat omor 80 taon. Yâ, ta' tao nga' napa. Yâ, ta' ngangghuy kapak ro la ngangghuy sing soro la. Ghi' uru akabin omor 120 taon sampè' omor 150 taon, ghi' uru akabin. Jhâng-lanjhâng omor. Mon kadhung ma'siyat, ta' ghung-nangghung. 500 taon ma'siyat. 600 taon ma'siyat. Wah, bu, jhân bânnya' dusana. Jhân abit bâdâ naraka. Fir'aun, Fir'aun nèka ngako pangèran, dhâddhi rajâ plus ngako pangèran. Bâkto Nabi Musa lahir, Fir'aun itu sudah berkuasa 300 tahun. Dhâddhi 300 taon ngako dâ' remma dusana. Jhâ' kapèr bhâi dusana nga' rowa, rèng ngako pangèran 300 taon, bâh ngapa? Namrud, Nabi Ibrahim lahir, Namrud nèka sudah berkuasa 500 tahun. Apuh, bit-abit lampun. Nyaman, Beb, ghi. Mon odi' jhâman lambâ', enjâ' nyamanan satèya. Abit-abit odi' bâdâ dhunnya. 60, 70, matè. Anapa? Bit-abit jhân bânnya' otangnga kakè dhâggi'. Sè nomer empa', ja'alahumul fuqara hatta yakuna hisabuhum fil akhirati aqal. Bi' Allah èberri'in manossa ommat Islam nèka, ommat Nabi Muhammad nèka fuqara. Maksudda fuqara? Maksudda ta' sasoghi ommat lambâ'. Tèngghu, jhâman samangkèn. Orèng Islam bi' rèng kafir, soghiyân dimma? Bukan rèng kafir. Anda ke Eropa, wo, ekonomi militer bagus. Ke negeri-negeri yang Islamnya banyak. Indonesia, Malaysia, Bangladesh, Pakistan. Ih, ngaruh lah. Arapa ekonomina ma' ta' hebat enga' Arab? Arab itu sudah tidak bisa dinamakan Islam sudah, walaupun mereka memegang Mekah dan Madinah. Mereka sudah ikut Zionis sudah. Maka dhâggi' Imam Mahdi itu keluar, yang pertama diperangi oleh Imam Mahdi itu Arab. Yang diperangi oleh Imam Mahdi pertama kali adalah Arab. Jadi pasukannya Imam Mahdi dhâggi' ro orèng ajam. Orang ajami, bukan orang Arab. Jadi pasukannya Al-Mahdi yang pertama yang dikatakan 313 itu, itu ajami, bukan Arab. Karena yang pertama diperangi adalah Arab. Kalau perang melawan Arab, ya berarti kan pasukannya bukan pasukan Arab. Ndak mungkin. Dibandingkan ommat lambâ', dâ' apa-apana ommat samangkèn nèka, duh. Karo andi' mobil sèttong bilâ magaya. Bu, Bu, ommat lambâ' nèka mon kadhung soghi, bânnè akalambhiyân sutra, akalambhiyân emmas. Kainnya itu dari emas. Sampèyan onèng, kenapa raja-raja Melayu itu identik? Raja Melayu, raja Cina, oke. Kemudian raja-raja India, ke timur pokoknya sudah sampai ka'dinto, itu identik dengan pakaian kuning. Arapa? Bu, sampèyan tèngghu, Kaisar Cina, raja ini, raja itu, bajunya Raja Siak, bajunya Raja Aceh Sultan, bajunya Raja Tidore Maluku sana, semua berwarna kuning. Kenapa? Rè-karèn lambâ', karena raja-raja lambâ' itu mon ngangghuy kalambhi, bânnè kaèn, emmas èpadhâddhi bennang. Dâ' remma. Emmas èpadhâddhi bennang. Wo, ommat lambâ' nèka mon la kadhung soghi ngangghuy kalambhina dâri emmas. Samangkèn bu-ibu, ngangghuy ghellâng krèncèngan tello'. Mon ajhâlân la laèn, Bu. Biyasana ajhâlân nondhu' tanang è bâbâ, pas dâ' iyâ. Ghi, Bu? Mola ngangghuy emmas cèng-krèncèngan, mon nolongè tatangghâna amanto apa, maso' ka dâpor, langsung cèncèng. "Eh, todhi' ramèna, todhi', todhi'." Matao ghellâng. Pas sèttongnga cèncèng polè. "Bhâbâng ramèna, bhâbâng, bhâbâng," èka. Matao sombong. Mèskèn, ommat lambâ' nèka pantes mon sombong. Sandalla emmas. Kalambhina, bayangkan teknologi yang mereka punya, kita ndak punya samangkèn. Apa? Emmas èghâbây kalambhi. Samangkèn mon dhâddhi emmas ghâbây kalambhi, pastè enga' perrang apa? Enga' baju perrang dhâddhina. Èpadhâddhi kaèn. Teknologi apa yang mereka punya itu? Emmas èpadhâddhi kaèn. Èpadhâddhi nga' nèka. Ibu enga' kaèn. Makanya ada di Vatikan itu bajunya, raja-raja sebelum Rasulullah lahir itu, zaman raja Romawi, Romawi lambâ' itu di Vatikan ugi bâdâ. Emas, kaèn. Itu sampai sekarang ilmuwan heran, dâ' remma rèng lambâ' aghâbây emmas èpadhâddhi kaèn. Soghi lambâ'. Bâdâ dinna' ngangghuy kalambhi dâri emmas. Wah, ngangghuy kalambhi règa 400 bilâ ta' tolè. Ngajhâlân aghibes, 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 dâ' emma' abhânti. Mèskèn, jhâ' bongsom. Kala, kala, kala soghi bi' orèng lambâ'. Sè nomor lèma' terakhir, "Ja'alahumul akhirul umam hatta yakuna baqa'uhum fil qabri aqal." Bi' Allah ghulâ panjhennengngan nèka èsabâ' terakhir, marèna kiamat rèla. Bilâ, Bib? Iyâ, ta' onèng, iyâ. Pokon marèna rè, Jo, yâ. Siap, Jo? Ta' siap, èko. Anapa ma' èpadhâddhi ommat sè terakhir? Èkarna'aghi ma' lè ta' bit-abit bâdâ è alam kobhur. Pas marèna langsung kiamat, dar! Takerjhât. Entah ada iya ketondu. Mon la marè kiamat, ya uwè la. Kan orèng mon la matè, maso' lem kobhur, sè èdhântè' nèka coma kiamat. Mon è dhunnya kan bânnya' sè èdhântè'. Dhântè' judhu dâteng. Dhântè' sè andi' akompoy. Dhântè' sè panèna tebbhu. Dhântè' sè abângona rèya, abângona rowa, dhântè' endi' rèya, dhântè' ngon. Mon rèng kobhur sè èdhântè' coma sèttong, kiamat. Baik mereka mendapatkan kenikmatan, otabâ mereka mendapatkan siksaan. Pon cokop, insyaallah manfaat dunya akhirat. Moga-moga barokah sadhâjâna. Nyo'on du'a dâ' ka para kiyaè ka'dinto. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك الصحة والسلامة والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اعصمنا واحفظنا من جميع الفتن وعافنا سلمنا من البلايا والمحن يا ذا الجلال والإكرام بحرمة وجهك الكريم. أعطنا صحة في التقوى وطول عمر في حسن عمل وسعة رزق لا تعذبنا عليه. اللهم طول عمرنا في طاعتك وطاعة نبيك في الصحة والعافية. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا وولدا صالحا وحسن الخاتمة واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك ما سألك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلاة الفاتحة.